Ojarawa norok nai tongo Khorang da boys ni mangpli lamsugo Khorang da boys ni mangpliwo Ojarawa mangpio naidi hastete hayungni koktuma sukrubui Bharot haktorni kwbangma hasteo no korong thaini thangrang haparni lukurok kwbangma thangrang hapar hayekeba dalbedalni samungrok bai kubul laijak phia Bharot haktorok kebo phano tabukjara kokduk hayekeba phone bill recharge no tui kebo khoroksa kokti sanai krei omti rokno khe pogui thangma da klaikana hayekeba Bharot haktorni lukurok khas rangjak dongkhana orang mari rokno tui baksa lukurokni obno tui no sungmung Hasteo belaikano kotorku koktuma ongi mangplio nukjagi Phaika tini hasteni lukurokni bwskango koktuma ongkha Bubagrani 13 constituency taka jolawo 50 butara haikaba 52 jona TIPRA mothani butar BJP ni banaromi phaimani nukjakha tabuk koktuma chayo jora kaisao TIPRA mothani hapara tongoi TIPRA mothani kokrimani no borok puito chaya da kalaikana phia opate mungni kubi koktuma tamo jora Phaike jorano jorani Khorang ongi koksanai Sungtini o jagar Tagatila Bidhansabha Bisingni Kalaijak Jejanogor Bisingni Sungsarimano Obo Horimongol Para o jaga Sungtini Phainai Shokti Kendro Bittik Sini Pangotuni Boithuni Bisingti Khainai Sungtini o jaga 13 poribarni 52 voter Sungtini o jaga mankha onano dol Yakarwi Sungtini Kok ketal khalamman dongkha nongjoton Sungtini tek bises kang Borongno joni naik Bwskangni naharmung tam tongnai Sini bwskangni naharmung tobono jodi bwskango election যেমন BC election দুদিন খাঙ্গে সিলি টাকলা বিধানসভা বিশেষ যত BC দং সিংহ জায়গা গাহাম পরিদর্শন ফাইনাই গাহাম কন্টেস্ট ফাইনাই जों প্রত্যেকটা বিষয় जों গইলাম ফাইনাইনি বা जों ভিডিও নিরামানি অবন চেষ্টা খাই Borom ganang David Morasing tabuk jrati talsa laimani yakolobo choba khai tongmani nukjagi tongo mangplirogo tebini Facebook live rogo wahainobo jora jora phai koksai tongmani nukjakha amte hegono TIPRA sorokno phiyoknani bagai o choba hani bo saiknarika lukurokno bwskangni talni 9 tarik September phasingo Delhi han kora haboi choba khaine kotorke hnai TIPRA sorokno ringi tongmarokbo nukjagi tongo TIPRA hastini teibo kwbang lukurokno apandawa thangi manjakna bagai abono karebo kwbangma juda juda thangrang hapani lukurokno bahaino adongrokno bahaino bo o choba manjaknani bagai TIPRA sorokni manthaino khorang tisanani bagai khamchake khorang tisa phainani bagai ni bo lukurokno koikha bisi kaisa lai tongmani yakolo nukjagi Phaika tabuk bo TIPRA sorokni ekotha ekeba kokrimani Bharot haktor hapang norokni manthai norok takti nurujaknai ni abono yapri sejak yongmani nugoi David Morasing tongimaya ongai bo TIPRA sorokni bagai choba khainani katal chobani sini mungbai o chobao nongkharka teibo mangplio nukjakha Tripurani TIPRA sachamung rok sogoika singkrak David Morasing tebini singkrak bodol rokni bagai bori bodol tai dofana hamjaknai phiyokna muchungnai TIPRA sorokni bisingtui nukjakha chamung kotoria o chamung ro hormani bisingtui tabuk botongkho TIPRA sani hamjakmani kathang mari rok hekaba TIPRA sorokni hamjakmani halokni mari o chobao yapri seoi tongnai borom ganang singkrak David Morasing tebini singkrak bodol rok bai nukjagi Phaika hasteni katal bori bodol rok bahaino thangi sogui mangpli rok swijagi thangka borom ganang singkrak David Morasing ni ochoba rangchak eba rangmari nislai bo morokko TIPRA sorokni khawo kaisa laibuma ongoi haekeba muito khaijaknai hai langmani koktama ongoi sai khnarika Bharot haktor Ingres rok habu bagra ongi tongma ongthung Hitler ongthung America ni choba ongthung England ongthung Russia ongthung Japan ongthung Netaji ongthung Jansirani ongthung haktor hayungni joto singkrak rokno sakni dofani bagai haekeba sakni borokni chanani bagai no choba khai kaisa tei kaisa haktorni phatani borok bai hamne henjagoi no borokni langmao langma kama kha haekeba borokni bumung rok lai bumau seijagi thangka amte hekeno nangkhangke chini dofani bagai jung bohaino ang bohaino ani singkrak borok rok bohaino omte kheno lai bumau seijagi thangtung hnei chobao kaplai ongya kheba ongya hnei bo saikhnarika hingke TIPRA sorok yok sama sal phasinga da thangi tongkhana hingke TIPRA sorok yok sama da mano sampakhana TIPRA sorok ni khorang khana hornai da tongkhana borom ganang singkrak David Morasing tei bini bodol singkrak rok haikeba singkrak TIPRA sorok eba joto TIPRA salukurok bwskangni salo yok sana da thangi tongkhana borokni manthai rok da mana thangi tongkhana jora Phaike jorano jorani kok sanai Fataro thangi jatini pai kok saimi sarani kok kaisi nang debate to khentheng ano request keni bang studio haipana ane kaisa na sungmong ka ke sar ane kaisa na sungmong ke sar political color gunang ke political ni fataro thangi je dofani bagai thansa ke soba khailei mai ate obossi ngai haipana sar nang jodi phainai ga ke ba phainai phaiya ke ba phaiya haipana nana ang just request keni bang call khaimase do nang problem ujake to politically problem ujake to sir omtani ni matter hambai sir ei bosaka politically bo problem ujake kapone bagai ek program phaimia ke ni pumukha kamu to debate program ya pai to bon political pressure kan political party
haina hai Bharat haktoni borom ganang PM Narendra Modi China o thangmani yagulo koktoma kotor ayemo ongui thangka Bharat haktoro jora kaisa tongmani TikTok app phia tabuk abo haina hai kifil faipini ni salai tongmani koktoma tei abono Tariff kwbangma paifalni hapar apps ni bisingo phiyogui rijaknai China ni company ni saikhnarka phia Bharat haktoni no baksa lukurok hingke sai tongkha China ni kwbangma mathakjakma rokna haina hai mathangi tubisni Bharat haktoro phia Bharat haktoni kwbangma game rokna hingke mathagi rijaknai amtei hini no salkisa sekango Loksabar rogo haino salai tongma rok nugjagi phaika salkisa sekango America ni President Donald Trump Bharat haktor bai Russia ni paifalna tei kok saka Bharat haktor Russia ni petrol rok paimani mathagi hingke tei borang mari kwbang khainai hnai amtei haikono miyani lai thangjak 26 August jora boni kok rijak tongmani aboni bisingo paifalni halok mathagi hingke tei borang mari kwbang khainai hnai haina hai amtei haike Bharat haktor bai Russia ni paifal mathakjak yaungma bai amtei haikono Bharat haktor ni sakao miyani salot 50% tax haike ba tariff lagoi rijakha tabuk kok mausung munga chayo petrol haike ba thok rok ni paifalni maribo rang morok kisa bai pai tui phaijagi tong hingke Bharat haktor ni lukurok tamni bagai asuk morok ke thok rok paijangna nanghnai tabuk Bharat haktor ni kwbangma haste rogo tongkosong tongnai kamini lukurok hatiwe thangi nokhungni nangma manai khunirok paina thangpuro tongmungno rang mari morogoi thangka hingke tongkosong tongnai lukurokni thani sakdo chukno salkisa sekango Tripura hasteo sakham berambo haikeba katal doctor ni sebok najaknai rok borokni amjok mung haikeba borokni exam bo borok 14 17 17 14 19 20 amti rok hai borok kaplai ongkha o exam o borok crack haikeba pass khaika hingke Tripura hasteni lukurokni thani obo kaisa belai khano sungmung wanamung borokni tabuk baksa kaham wansoknai rokni khawo obono sungmung class 1 haikeba nursery o pornai chai rok phano 14 manai pass ongyamke 14 manai bahaike medical ni student pass ongi chakri haikeba sebok mangkha Tripura hasteo sal Ketukma haikeba bisi ketukma romoino belaikhano doctor kore hininda Tripura hasteo amtike najakmani kalaikha phainai baskangni jara rogo borok bai sabo sakham naijaknai norokni wansok matamo naitongdi Yakarwi BJP koktoma tabuk jarani bagai asukno Khorang the voice